una caja muy grande para estos dos paquetitos, pero bueno, acá como se pueden ver es una base para hilos, así que significa que aquí hay... ¿Lo adivinaron? Hilos. Son hilos porque me acabo de comprar una máquina de coser. No sé cómo usarlos, no sé si son el tamaño, espero que sí sean el tamaño, los voy a probar. Pero estoy muy emocionada, son 40 hilos. Y pues esta es la base para ponerlos. Vamos a ver la base. Ay, pensé que era de metal y no de plástico. Voy a armarla y veamos qué tal la base con los hilos. Dar cuenta, yo pensé que esto se pagaba solito y no, tengo que hacerle hoyos a la careta. Bueno, así es como quedó. Ahora vamos a colocar los hilos. Y así es como quedó.